Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopda oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel, oh video wet patohwan kaunopda sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. A mwowe, I pahn wia tungoal sakaradahn wahu mwohn Pohnpei oh koaros me pahn iang mahsanih, patohwan karonge oh rong soaipoad. Adei Eustaquio, last name Perez. Mwarei, mwaren Kousapw, luhwen en Pohlong. Mwaren wei, Nahnnohn Sed, Kapihlahng. I pil tungoal en kihdi paiamwahu pil sang rehn Saulki Lohd, Madawan Lohd. Mahs, mahs, keilahn aio. Mie ohl silimen, ohl pahmen, irail kin mihmihkipene arail doadoahk en sewese Pohnpei. Ohl pwukat iei Saumellong, Nahmadaun Pohlong, Pwoud Lepen Palikir, oh Saulkin Ahn. Irail ahpw ketpenehr ehu rahn oh wie kupwurki ren kauwada ehu kou pahlong, ehu nahs me adaneki kou pahlong. Irail ketpene oh re wie lamalamiehr, wie kupwuro, kupwurehda, lemehda me re pahn kauwada kou pahlong wet Palikir. Eri, re ahpw pwungpenehr oh ehu rahn, Pwoud Lepen Palikir ahpw kadarilekdohng rehn Nahmadaun Pohlong, komw kaunopada, komw pahn pwukoahki kadidi ehu dinag. Eri, Nahmadaun Pohlong ahpw kapwukoahkier Nahnsausinen Pohlong en kaunopada oh weliandi oh wiahda pwukoa, kaunopada en wiahda ehu dinag. Ehu rahn me Nahnsausinen Pohlong kaunopadahr me pahn wia doadoahk wet, doadoahk en kadidi tehnpaso. A mwowe ni menseng, kitail mahs nansada pwehn saikedi ehu dinen mwomwen pwehn kapinwarkilahng Pwoud Lepen Palikir. Ni ah lelehr nansada, ahpw lelehr ni madipei me adaneki pwonda, oh diar palien mwomw masarawed ieu en tentek pohn madipa. Ahpw kerediong palien mwomwo, soahngkipeseng ah uhko, nek sapw ah uhko, mwahmw ko en tentekte. Ni ansou me kamwakid mwahmwo, a pwihn men, mwahnakapw akan men kin ket pohn kou pahlong Palikir ahpw seiekpeseng oh kapitpesengier palien mwomwo oh sohte emen mwahmw me Nahnsausinen Pohlong kalowehdi. Eri ahpw pwurodohngehr Kahleng oh kaunopada pahn kohla ni ket, ni ket Nau. Ahpw Mwoatel kohla lel kisin dohl kis me adaneki Delen Mahu. Delen Mahu patopato wasa me kitail adaneki, kin kadaneki Paies. Eri ni ah patohier pohn dolo ahpw kadarala mal ieu oh pwouiekihdi kou Kahleng nahso. Kitail pahn mwahngih mahs dahkot Paies oh dahkot Paies. Iei uhdahn eden wasa wet Paies. Pwehki ohla me wasa oh paiesla pohn delen Palikir, pohn kou Kahleng. Ni nahso ah pwoudier, pwihn ohl pahmen wet, irail pil sohte nan pwung suwedki oh peirinpene ih mwahs ire pweida. Irail pil pwurpenehte wie kupwur. Irail pil pwurehng kauwada ehu. Ni arail pwungpenehr nahso, re ahpw kauwadahr Kahleng pohn kisin dohl kis rahnwet me adaneki Dele Tikitik. Ihmw wet, re wiahkihda, tohtohkihda ihmw wet tuhke silipwuki, siliakan, silipwoat. Ihmw wet pil wia pwe ieu ong Pohnpei. Pohnpei en mwahngih oh kasik me mie sai ieu pahn leledohng Pohnpei me towe me silipwuki, siliakan, silimwen. Iei seiloak en sohkelekel ong Pohnpei. Eri, ni arail pwungpenehr oh kanekelahr ihmw wet, ihmw wet, kou Kahleng, ahd wet, e tepda nan wehin Kahleng keilahn aio. Ih me kahrehda nah Tamilnang, nah Madohn Kahleng, Pwoudlapan Palikir, oh Soulkinang, irail kin wiahki ehu ni arail miniminpene oh kin wiewia kupwurpene, a iei irail me kin ehupene nan wehin Pohnpei. Rahnwet, wasao, mwohn ihmw, mwohn kou Kahleng, patopato pohn Dele Tikitik rahnwet. Adaneki, wasao adaneki rahnwet Dele Tikitik. A mehn Kahleng, irail ohl pahmeno, arail kin samworo pahmen wet, arail ehupene kin, ma re pahn ekihla wasao, a re kin adaneki, re kin kihong ede Delen Ekiek pwe re ekihla. Eri ni ansou me aramas pahn kalelapak, a ia wasa nan kou Kahleng en mie, re ekihla, e mihmi Dele Mwekidikid. Pwehki arail, dene irail kamwekidada oh kamwekidalahng ekis wasa. Oh ansou me aramas pahn rapahki wasa Dele Mwekidikid mie, re pahn peidek, arail idek, re ndahng irail, e mihmi Delelleng. Eri pwehki ar sohte men kasalehda wasao, ansouo, pwungen ansouo, a ih mwomwen arail kin kadaneki Dele Tikitik, Delen Ekiek, Dele Mwekidikid, oh Dele Napanap. Eri, sang ansouo kohdo oh lel rahnwet, ma I pahn sohte sapwung, a kou Kahleng ehu me mie nan wehin Pohnpei, iei patopato pohn Resap, wene nan wehin Kiti. I men patohwan sakarki ahi tungoal pakmahk pahn kupwuren koaros me pahn mahsanih oh karonge, kilang oh rong patoh pwukat, a en ketin kupwure oh ketin kainenehla pwe piraki ei patohwan pwukat. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.